Yilantathile amaphepha ibiseqonce yonke ke le. Ndihla ndayibona kakade ukuba ilelo hlobo. Inento eninzi yokuthetha la. Hayi bethu noko. Nimdlela indlala lo mfana. Kaloku madoda akhange nimyale. Nixele ngehambo yenu eyimfihlo. Bebeza kwazi kanjani ke? Phofu ke uxela into abeyibuzwe ngubani? Hayi, hayi, masiyiyekeni leyo. Nantsi ibhaliwe pha. Into masiyicinge ngokuba sawuthini na ngoku. Kufuneka siphinde emva ngoku. Yintoni ngoku ingxaki yenu bahlobo bam? Hayi Joel. Ixesha loba sibe sendleleni egodukayo lifikile. Noko lide eli thuba singekho emakhaya. Liyavakala Zulu. Kulungile. Hayi madoda, akunakulunga uba sibuyele emva ngololiwe ngoku. Ayikhuselekanga loo nto tu. Masilungiselele ukuboleka imoto kugcina izibele. Ndingathi kufuneka sityesele iqonce siye epleni. Sifike sishiye khona apho imoto le. Ukusuka apho sikhwele uloliwe oya eGcuwa. Apho kukho izihlobo zikaDabula. Sakufika ke siyithethe yonke le nto xa sifika apho. Mhlekazi, wamkelekile kuhlala kweli khaya. Kulungile. Ubulumko bokulwa lo mfo uzabenza njani? Andingeke ndidubule ngokwam. Ndiyakujonga nje ndandule ndibuyele komkhulu ngathi khange kwenzeke nto. Oh, Tama. Mama, cela undiposele le ncwadi. Ingabe ngundlela-ntle kuthembeka lo? Ndakukuthandazela mihla. Zwelinzima Jola, namhlanje ndiyagqibelisa ukutsho xa ndikubizayo, kuba ndinyanzelekile ukuba ndikwenzele imfanelo yakho. Siyahlukana ke namhlanje kuba lifikile ixesha lokuba uye kulaa ndawo wayethe uyihloma ndikuhambisele yona. Nanga amawenu aze kuphuthuma wena. Nam ke ndikhulula ngoxolo. Njengokuba sewuvile, nantso ke loo ngubo yakho uyambathiswa namhlanje, uze uyambathe ngobuhomba ke mfo wam. Kuba ingubo yobukhosi ayifani nezinye iingubo. Inzima kangangokuba oyambetheyo usoloko efuna ukuyiphumlela. Zunyamezele nokuba seyikusinda kangakanani na. Jola inkomo kuba emva kokuba ukhe wambatha yona akho yimbi yakukulingana. Mandikukhumbuze le ndawo. Ngalo lonke ixesha usaphila, ukuba kuthiwa uyinkosi, uzungalibali ukuba kutshiwo ukuba ukhonza isizwe sakowenu. Uyinkosi ngabantu. Ndlela ntle Jola inkomo. Siza kulala nezihlobo zam apha eGcuwa. Ngomso kusasa uDanisa noNgubengwe bazasixelela ukuba sikhuselekile na ukuze siye eMthatha. Mfundi, ndizawuhamba ngehasi usuka eMqanduli. Siyawudibana eMthatha ngokuhlwanje. Uhambe kakuhle ngolwayo. Uxolo, ndiyazi ukuba ndingcono kunawe, kodwa ke asinakufika kunye eMthatha. Iya kubakrokrisa loo nto leyo. Kulungile. Molweni madoda. Kutheni ningabulisi nje? Ye molweni madoda. Lunjani usapho? Hayi, lusaphila. Kukho umntu enimlindeleyo oza kuhlapha kuloliwe ngokuhlwanje? Madoda, ndivela eMonti bendiyothengisa imoto yam. Mandinishiye ngoku, nibulise iintsapho zenu. Thina. Thina siza kuhlala apha, nina mlandeleni. Very well, thanks. Mr. See you. Andizanga nje apha, ndihambela into ebaluleke kakhulu. Ingaba yintoni leyo, bawo? Usamkhumbula uZwelinzima kaMajola kwaSomxatha? Oh, uMajor, ngoba? Uyabona ke, uzawufika apha ngale njikalanga. Ndifuna wena nabahlobo bakho nihambe nonke niye esikhululweni sikaloliwe ngokuhlwa nje. Udanisa eMthatha nabafana bebhunga. Ewe, nkosi yam. Nkosi yami, uNgubengwe useMthatha. UNgubengwe? Ewe, nkosi yami, usengekashi. UNgubengwe udibene noDanisa? Hayi, phambi kokuba uDanisa athethe nabafana bebhunga, kufike umlungu wambamba isandla. Umlungu? Ewe, mntana omhle. Wabamba isandla uDanisa phambi kokuba bangene kwindlu yebhunga. Jongilanga. Nkosi yam. Akusetyenzwe. Bonakele ngoku. Ancediswa ngabelungu. Mama, ndiyasebenza apha mna. Nakho manje madoda. Ingaba nguye lo? Ndingatsho njani aba bafana bamazelana? Hayi madoda, masingasenzini isibhanxa. Unqwala intloko nje walapha eMthatha lo. Khumbulani madoda, aba bafana bathetha nodeni kusasa nje. Eke, uchana ucwethe, mlandeleni. Hayi, asinguye lo. Kutheni angazimeli nokuzimela nje? Kunokuba ngunqantloko nje walapha eMthatha lo. Masana. Hey, jongani manene, ngubani lo? Khawuphakame kwedini. Measure. Khawudlala uhadi olu. Siza kucula ke thina. Akunjalo manene? Oh, khanimeli madada. Mamela apha. Ye man, usacinga uba nguye lo. Jongani apha nabafondini. Omnye phakathi wenu makadlale uhadi olu. Themba, hamba noMeasure uyokumbonisa igumbi lakhe lokulala. Yintoni na bobawo? Ningathethi nje benifuna ukhwela phaa kulaa moto? Sibhanxa ndini, uphumule kanjani? Akukho mntu komkhulu, xela wonke amadoda adibane khona. Maphosa, masiyeni. NamaMpondomise aphaya ngobuninzi bawo. Embokothwana madoda! Zamani, hlala apha. Ulindele ukuva ilizwi lam. Wakuliva. Uxelele la madoda asentabeni alungiselele uhlaselo. Yebo. Jongela. Asana. Wena nawe hlalani udabula uba inkosi ufuna uthetha naye. Hambani. Uxolweni bobawo. Unkosi udinga indawo ufuna ukuthetha noDabula. Yintoni ngokuba? Andithi sonke besilindele lo mzuzu? Ngoku niyamoyika? Nyhani madoda, udla nenzulu nathi. Kulungile ndivile. Ndiyabulisa mntwana omhle. Ndiyeva Dabula. Ndivuyela ubukho bakho nkosi yam. Ngamani la azalise umzi? NgamaMpondomise mntwana omhle. Adibene ngantoni loo maMpondomise? Adityaniswe yinkosi yawo nkosi yam. Iphi loo nkosi? Iphaa kulaa ndlu mntwana omhle. Tyheni. Kanti uyandiphoxa Dabula. Xa usithi inkosi ku. Andikuphoxi mntwana omhle. Kaloku uzalwa ngungwanya kaMajola. Ngoko ke nenkosi kum. Le nkosi othetha ngayo ngubani uyise? Nguzanemvula, mkhuluwa wakho. Igama lenkosi ngubani? Nguzwelinzima. Dabula, dlangamandla, ndincede. Undise umntwana womkhuluwa wam. Ndiyobulisa. Jongilanga, ndikhaphe, Jolinkomo. Odabula ingathi azithathi kakuhle ngoku. Angathini ukuza nodinga indawo apha? Uza kuzama ukubulala inkosi. Hayi, sikhona sonke apha. Ulile la. Akho nkosi engathi ilwele isihlalo sayo yenze le nto yenzayo. Udinga indawo akasoze abuyeke ubugqwirha. Ukuba nje angayibamba inkosi iyakuyife. Hayi, myekeni angeni bawukazi. Andilwi naye mna. Nto nje ndifuna isihlalo sam. Kodwa ubuza ngokulwa? Sawubonana ngelo xesha. Naba besiza. Uza kukubona Jolinkomo. Mntana omkhulu. Mayizola isithatha sizithobile. Awuxolo, uxolo, uxolo. Bandenza ntoni? Bandenza ntoni? Uxolo. Bandenza ntoni? Bandenza ntoni? Uxolo. Awu, bawukazi. Uyawuthini usenza inja yam wawugqiba undizala? Dabula, Dlangamandla. Yintoni le nkahlakalo eniyenzayo? Yokundifihlela xa niyophuthuma unyana kamntakwethu. Yintoni ungathi ndilutshaba lakhe? Ngxabane, kutheni ukholelwa bobubuxoki bala magqwirha athi angosiyazi, athi ndibulala umntakwethu nomntanakhe? Mntanam wegazi, baxolele abo bafuna ukusohlula phakathi. Ndiphi ithuba lokubonisa uthando lwam kuwe. Ungubawo uyandizala. Kutheni ndicela uthando nje kum? Jola inkomo, umzi kaMajola namhlanje umanyene. Ndingudingindawo, umalume walo mfana, ongunyana kaZane Mvuka. Usafuna ntoni? I believe you, Chief, but I have to follow certain procedures before I can make up the file. Those papers you are holding were given to Gcinizibele by our late chief, Zanemvula. They prove this man is our chief. Okay. I'll draw up the papers. I'll have new identity documents ready in a few weeks' time. Nkosi Mhlekazi. Nkosi. Kwakujola, uyasothusa ngakumbi ngoku. Enkosi ngokubambisana nathi. Usibonisile ukuba uyindoda enentliziyo elungileyo kakhulu. Ndiyabulela bawukazi. Zwelinzima nyana womntakwethu. Isiganeko esikhulu kwiimbali zabantu bethu siqalile ke ngoku. Lala sidekendini sonyana. Ngenye imini uyakuthi phapha ndihleli esihlalweni sam. Xelele. Uhambe kanjani kabawo? Khange kubekho ngxaki. Ngoku ndimnyana kabawo ngokuvumelekileyo nasemthethweni. Andiyikholelwa le nto. Izolo kubulundwendwe, namhlanje silusapho lunye. Asikho noba ndiyavuyela uba ngumntakwethu. Eyi, Vukuza mfondini, ndidiniwe. Kudala ndagqibela ukhe ndiphumle. Ukhumbule inkosi ngoku. Ulonwabo nenkululeko zidlulile zona. Impazamo yakho leyo. Kaloku nam ndingumntu, fanele ndiphumle njengabanye. Masiyokhwela amahashe. Dani lehashe lenkosi, ihashe lenkosi. Hayi bo, yintoni ngoku? Andilosana, ndiyakwazi uzibambela ihashe. Ewe nkosi yam, funeka ndikuncedise, ndisisicaka sakho. Unyana kaZanemvula, inene uza kuyifumanisa inobunzima le ngubo yobukhosi. Inzima yona, kodwa ibike yamlingana nje apha emagxeni. Ayikho enyabe iphinde imlingane. Unyana uyamthanda lo mhambi. Akufuneka azazi iinjongo zethu. Ungoyiki nkosi yam kuba unyana kukuthanda gqitha kwaye lo ndibuna uyazi uba wena ulungiselela yena uya kusijikeleza sidenge. Khawutsho, laa tishara endifundela incwadi, ngubani igama layo? Oh, uMthunzini? Ewe, yena lowo. Kutheni esoloko ebonwa ekhaya apha ngalo lonke ixesha? Andazi ke nkosi yam, kodwa ke uya la Andiyomfama, jongilanga. Ingathi unyeke unozihlwele. Uthethile kumngayi. Ufuna undithuma kuye? Hayi, myeke. Ndizamxelela ukuba abe nomonde. Ndawuthetha naye xa nokuza kwakhona. Ewe, nkosana. Yodla ngamasebhoko le mbongolo yakho. Hayi, nqumlele jo, ngeke. Nqumlele. Khawutsho Vukuza mfondini. Zingathini izingxowa-mxhaka xa ndizixela uba kho into endiyithandayo? Bakuvuya Jola. Akuvuya amaMpondomise ukuba nomama. Ngubani lo nkosazana? Uthembeka, intombi kaKhalipha. KaKhalipha? Eyintombi yomntu omnyama nje. Iminemi kaThixo ifikile. Sifile ngoqala bezithanda iindaba. Sifile uba lizawugaleleka ithole lesilo. Khawuvele ujonge nawe langa lamalanga. Khawuvele ubukeleke nawe mntanezulu. Iyasombuluka ingwenya kaMajola. Ithweswe ekakambe yokwenyushu. Yavela inkwenkwezi isuka endenxe. Yavela inyaniso izokondla isizwe. Mntanomhle siyakwamkela. Ah, langa liyakhanya. Ah, langa liyakhanya. Ethe. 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 Mampondomise amahle. Namhlanje sibulisa unyana kaZanemvula obuyileyo kule ndlu kaMajola. Ukususela namhlanje mazini uyise wamaMpondomise. Nyana wenkosi, siyakubulisa. Ah!